انتربرونيريال والا نوصلوا لهم صوتهم في الجلوبال انتربرينورشيب نتورك، نقول لهم هاو في تونس فاش قاعدين نخدموا في الانتربرونيريا في الجامعه هذايا. و ان ميم طون بدنا اون ايسي ديتر اكتيف وقت اللي نعملوا حاجات، نعملوا تظاهرات في هذا المجال. وعندنا زوج تظاهرات باش نخدموا عليهم في الكيف ان شاء الله بقدرة ربي لو 14 دونك سا فا ايت دومان. وفي قروين لو 16 نوفمبر. 16 novembre, donc programme qui est à Tunis dans les régions. C'est à peu près pour le côté festivité ou événementiel, le côté scientifique de la chose. شو اللي حضر المعهد العربي للرؤساء المؤسسات؟ شو قاعدين تخدموا؟ هو المعهد العربي للرؤساء المؤسسات à travers plusieurs études qui ont été élaborées sur les dernières années حاولنا باش on identifie شنو البروبليماتيك entrepreneuriale معناها شنو اللي صاير في تونس en entrepreneuriat. Et actuellement معناش une étude en cours mais عندنا un cumul معناها نتاع des études qui ont été élaborées كيف ما قلت لك. Et l'une des choses pertinentes نجموا à relever à signaler هي اللي في تونس l'entrepreneuriat il est motivé par l'opportunité et non pas par c'est pas un entrepreneuriat de subsistance. معناها l'entrepreneur في تونس بصفة عامة c'est un entrepreneur qui veut saisir une opportunité مش un entrepreneur par nécessité اللي يتلذ باش يحل une entreprise. Ça c'est une bonne chose pour nous. معناها ça nous incite à plus orienter l'appui نتاعنا à l'entrepreneuriat envers ces entrepreneurs là ونحاولوا معناها ننهضوا بالentrepreneuriat في تونس que ce soit dans les régions ou partout dans toute la Tunisie en considérant ce facteur-là. اللي راهو قاعد يحاول باش يغتنم فرصة باش يحاول ينمي روحه، راهو يطمح المخير، راهو الانتربرونور التونسي ماهوش انتربرونور qui se suffit de peu، راهو ان انتربرونور اللي عنده طموحات وعنده تطلعات. والحكاية هذه اللي فالابل dans toutes les régions. mais المشكلة في تونس زادة qu'on a constaté au niveau de nos régions في les activités اللي قاعدين نعملوا فيهم اللي l'entrepreneur fait face à des difficultés communes à tous. ونجم نقول اللي هما c'est des difficultés globalisées, c'est des difficultés internationales. C'est un entrepreneur international auquel qui rencontrent ce genre de difficultés et essentiellement difficultés financières, difficultés au financement. في l'IACE on a pris une initiative نجم نقولوا نجحت إلى حد ما اللي هي organiser des réunions avec l'ensemble des acteurs de l'écosystème entrepreneurial de manière régulière ونحاولوا باش نحلوا مشاكل نتاع des entrepreneurs، مشاكل spécifiques اللي les entrepreneurs واجهوهم في الطريق نتاعهم لمحاولة بعث المشروع نتاعهم، واللي ان سول اكتور والا اي منظمه معينه ما نجمتش تحل مشكلته. دونك احنا قلنا نجيو نلموا العباد الكل في نفس autour d'une même table و on essaie de résoudre certains problèmes اللي les entrepreneurs ينجموا يواجهوهم. والحقيقه ça a marché في الكيف و ça a marché في القروي. Ou actuellement c'est devenu une association. On est en train de fonder une association. Elle est composée de différents acteurs mais l'écosystème entrepreneurial régional que ce soit في الكيف وفي القروين. C'est un prototype qu'on espère يولي معناها ينجح على خاطر après tout معناها هما اولاد الجهه نتاع المناطق هذيا هما حاولوا باش ينهضوا بالجهه نتاعهم à travers l'appui aux entrepreneurs locaux اللي هما بيدهم فعالين في الاقتصاد الجهوي وهما ينجموا يعملوا خلق إضافة. Donc voilà, c'est ça l'idée. Et on a travaillé toute une année autour de ça. Ou Inch'Allah, au cours de la semaine de l'entrepreneuriat, ça va être la consécration de ces efforts. اللي هما جملوا جمعوا جميع المتطلعين في الانتربرونيا في المناطق هذيا. Au passage, je voudrais les remercier على خاطر ils ont fait preuve de beaucoup de volonté وكانوا ديما حاضرين وحاولوا معناها باش يثمروا les efforts نتاع الناس الكل باش نجموا يخلطوا النتيجة ويحاولوا يقدموا باللي entrepreneurs في المناطق هذه à plusieurs reprises معناها.
اليوم في دقيقة même pas دقيقة نختموا بالنسبة tout ce qui est les problématiques اليوم tout ce qui est start-up act tout ce qui est معناتها اليوم un cadre معناتها pour les start-up بحسب اللي قاعدين تخدموا عليه واللي تشوفوا فيه وطول les ans انتم vous êtes le partenaire officiel pour la semaine mondiale de l'entrepreneuriat معناتها وين احنا قاعدين نقدموا est-ce que ça bouge est-ce que اليوم l'écosystème qu'on voit en ébullition عنده ce qu'il mérite en contrepartie voilà. Oui, en fait, tout ce qui est cadre légal et promulgation de loi, c'est excellent, c'est extraordinaire. بالعكس معناها في تونس نقدموا محلنا معناها déjà pour plusieurs pays نتسميو سابقين في برشا حاجات في مجال ريادة الأعمال. أما زادة au niveau de l'applicabilité, l'application de la chose, مازلنا معناها بعد شوية dans le sens où مثلا احنا actuellement في الكاد de la semaine et suite à la sollicitation des acteurs de l'écosystème يعني نحاولوا باش نقولوا لهم نوصلوا لهم معلومة نوفروا لهم المعلومة ونقولوا لهم comment le Startup Act peut être utile concrètement à l'entrepreneur في قروين وإلا في كيف وإلا في أي منطقة أخرى في تونس كيفاش هو il peut tirer profit d'un cadre légal pareil كيفاش ينجم هو يطور من l'activité نتاعو إلا يدخل وإلا يحل وإلا il tire profit d'une opportunité qui pourrait s'ouvrir à lui dans le cadre de cette loi ou autre معناها احنا تو نحكيو على Startup Act نجم نحكيو على le statut de l'entrepreneur l'auto-entrepreneur على l'entrepreneuriat social et solidaire معناها عندنا plusieurs cadres نجم نحكيو عليهم والانتربرونور يلقى فيهم فرصه باش ينجم يطور من روحه وهو بده يلقى معناه كيفاش يقوم بالنشاط نتاعو ويبعث المشروع نتاعو. اما زاد لي زونتربرونور نو سون با كونسيون فما ان مانك دو بريز دو كونسيونس على خاطر هما بيدهم مش عارفين معني مش خلطت لهم المعلومه بطريقه سلسه وكيفاش ينجموا يبروفيتيو من لي كادر هذوما الكل باش ينجموا يعملوا ان سيغتان ايبانويسمون في خدمتهم ويقدموا بروحهم شوي. فوالا يعطيك الصحة. أسماء قفاي كنت معنا خليك في الآخر 30 secondes 20 secondes كنت حاب تضيف حاجة أي حاجة. Vive l'entrepreneuriat, la clé est dans l'esprit entrepreneurial. الحقيقة أنا j'y crois dur comme fer. علاش سناحة قررنا باش نخدموا على l'esprit entrepreneurial parce que il faut نخرجوا من l'état d'esprit نتاع l'assistance اللي لازمنا حد معني باش يدز ورانا من تالي. لازم واحد يكرا en lui-même ويخرج من روحه الجرينتا اللي فيه كيف ما نقولوا باش كي نجم يخرج بالمشروع نتاعو وينهض بيه sinon il peut pas s'en sortir autrement. شكرا لك أسماء كفاية. اترافير بون سالو كل زملائك معناتها في المعهد العربي للرسائل مؤسسات. شكرا لك. très bientôt. مازال باش نحكيو على ايام المؤسسه بيانتو في ديسمبر اتسيتيرا تكون معنا سي بايخي وايضا سي ماجي حسن في الفتره القادمه. نقدموا على اكسبريس اف ام بعد شويه نحكيو على سوق التنميه جوستومون انيشيتيف دونتربرونيا بور لي زونتربرونور. اليوم يعلنوا على لي لوريا واليوم يقدموا لو رابور تاع ليديسيون الثالثه اون افون بروميير تكتشفوا مع الدام سونيا بربريه بعد شويه في برنامجكم. خليكم مع صفي محرف موجز اقتصادي 8:30. تحية تونس.